Hai semua sahabat Mak Yati, apa kabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan segala urusannya. Jumpa kembali hari ini dengan Mak Yati. Hari ini Mak Yati berada di bawah pokok nih. Ini namanya buah melaka. Selalunya orang buat jeruk. Jadi hari ini Mak Yati kutip buah melaka ini nak buat rujak. Sebab buah melaka ini rasanya kelat, masam, juga keras dia punya biji, oke? Jadi ikuti terus keseruan Mak Yati sebelum Mak Yati memasak. Mari kita kutik-kutik dulu. Mak Yati kutip buah melaka ini di tepi rumah jiran. Tuh pokoknya tuh dia tinggi. Buahnya ketul-ketul macam ini, cantik. Oke. Sahabatku, itu adalah buah melaka yang ada di dalam dahan tuh. Biji-biji tuh cantik kan? Yang ini pula, ini adalah daun dari buah melaka. Ini daunnya serupa lah daun petai, belalang. Petai kita makan itu pun sama daunnya, gak macam ini semua tuh. Tapi untuk buahnya lain. Buah dia akan menempel pada batang. Menempel-nempel macam ini. Cantik tuh. Ya, di buahnya tuh. Di atas banyak. Ini ada di bawah nih sedikit saja. Di atas tuh banyak. Oke, pokoknya ini sudah besar. Tengok pokok dia ada besar. Dan ini adalah pokok purba yang ada di kampung ini, hanya satu pokok ini saja. Pokoknya tinggi menjulang, tapi lah rindang dia kalau ada buahnya dia cantik. Ini namanya buah melaka. Itu namanya pokok buah melaka. Oke sahabat Mak Yati, ini adalah buah melaka. Mak Yati kutik sikit saja karena Mak Yati seorang yang makan. Mak Yati mau ketuk-ketuk, mau tumbuk-tumbuk ini bubuk gula, garam dan cabai. Nanti Mak Yati akan campur dengan buah-buah yang lain. Oke sahabat Mak Yati, mari kita kenali. Ini adalah buah kundur. Buah kundur ini kawan yang tanam. Dia namanya kundur batik. Kundurnya ini berbatik-batik, ada corak. Tapi dia selalunya kalau buah kundur yang kita makan itu kan putih-putih sininya, kemudian panjang. Yang ini tak ada, ini bujur macam buah tembikai. Tapi ini adalah buah kundur. Jadi karena Mak Yati penasaran, Mak Yati akan masak nanti dengan buah kundur ini. Oke, ikuti terus keseruan Mak Yati dengan buah kundur. Oke sahabatku, ini adalah labu kundur yang tadi Mak Yati dah potong jadi dua. Nak tahu dalamnya macam mana? Ini bijinya serupa biji labu putih. Isinya pun sama nih, ini macam kapu nih, macam kapas dia punya, ini putih-putih nih, tengok. Sebiji lah macam labu putih. Jadi kalau nak masak nih, masak yang tepi-tepinya ini saja nih. Nanti Mak Yati kopek-kopek baru Mak Yati masak. Sebab yang tengah ini memang tak boleh nak makan. Bijinya nih serupa biji labu putih. Tuh tengok. Macam ni biji dia. Dan memang cantik lah dia punya struktur nih. Luarnya nih cantik tuh. Kan berbatik-batik macam ni, cantik macam tembikai. Tapi dalamnya sebiji macam labu putih. Oke sahabat Mak Yati, setelah Mak Yati kopek dia punya kulit nih, jadinya macam ni. Dan memang nipis saja serupa labu. Kemungkinan juga ini ialah biji yang dikacukan antara buah kundur dengan tembikai ataupun labu putih. Tuh, tapi dalam tuh sebiji macam labu putih dan ini nipis saja, dalam macam kapas nih. Oke, jadi ikuti terus keseruan Mak Yati masak labu ini hari. Oke sahabatku, setelah Mak Yati berpikir panjang dan mengambil keputusan, labu kundur ini Mak Yati akan masak gulai. Nih, dengan tempe nanti Mak Yati akan masak. Mak Yati potong besar-besar macam ini, tapi tengahnya Mak Yati kerat-kerat supaya nih rempah nanti masuk dalam. Tapi Mak Yati rasa nanti ini labu ini kalau dimasak jadi kecut. Karena memiliki kandungan air yang lebih banyak daripada buah kundur. Oke? Mari kita masak. Oke sahabatku, jumpa kembali di dapur Mak Yati. Hari ini Mak Yati mau masak gulai, tempe dan labu kundur ataupun labu putih. Bahan-bahan yang digunakan adalah tempe, Mak Yati guna 3 bungkus saja. Labu kundur tadi Mak Yati guna sebelah.
Dan untuk rempahnya Mak Yati gunakan serbuk kunyit 1 sudut teh, halba campur 1 sudut teh, kemudian ini dalam 5 biji bunga pelaga, kayu manis dan bunga lawang. Untuk rempah yang di blend Mak Yati gunakan 5 biji buah keras, 1 inci halia, cabai kering 5 biji, cabai melaka 15 biji, 5 biji bawang putih dan 10 biji bawang merah yang kecil. Ini semua Mak Yati akan blend, nanti ditumis dulu. Dan jangan lupa masukkan santan, Mak Yati guna santan kara. Oke, mari kita masak bersama Mak Yati. Jangan lupa masukkan Maggi cukup rasa dan garam. Oke sahabatku, sebelum tempe dimasak gulai, gorenglah dulu tempe ini sampai dia kuning kecoklatan. Kemudian angkat, tiriskan, lalu tumis rempah-rempah gulai yang sudah di blend. Oke, itulah cara Mak Yati masak gulai tempe. Oke sahabat Mak Yati, setelah siap menggoreng tempe, sisakan minyak itu dalam 5 sudu ke 6 sudu makan macam itu untuk menumis rempah-rempah yang sudah di blend, dan halba campur serbuk kunyit semua masuk jadi satu. Ini tumis ini dengan 3 sekawan ini pun sama, tumis sekali ini sampai dia nih rempah ini betul-betul masak. Baru nanti masukkan air ini kok suka, kalau mau kuah banyak bubuk banyak, kalau mau kuah pekat bubuklah sedikit. Oke, tunggu sekejap lagi baru Mak Yati akan masuk air. Oke sahabat Mak Yati, nampaknya rempah ini udah masak nih, udah pecah minyak dia. Kemudian Mak Yati akan masukkan air Mak Yati guna setengah koli, setengah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, masukkan, biarkan air itu mendidih, baru masukkan labu. Oke, nampaknya ini udah mendidih airnya. Jadi Mak Yati akan masukkan labu kundur dulu. Ini orang panggil labu kundur pun ada, orang panggil labu putih pun ada. Nah, yang penting labu. Bismillah, kita masukkan dulu ya. Masuk campak-campak di dalam lah. Ini setengah butir labu ini Mak Yati masuk semua, setengah biji bukan setengah butir. Biarkan dia tenggelam dan masak, nanti dia meresap rempah-rempah itu ke dalam labu. Setelah itu Mak Yati baru masukkan tempe, Maggi cukup rasa dan garam. Tak masukkan garam, Maggi cukup rasa, santan, kemudian masuk tempe pun boleh. Oke. Oke sahabat Mak Yati, nampaknya nih labu nih sudah mau masak. Jadi Mak Yati akan masukkan garam dan Maggi cukup rasa. Garam 1 sudut teh, Maggi cukup rasa pun sama. Kemudian campak ke dalam kaul sembati. Terus itu masukkan pula tempenya. Ini tempe yang sudah digoreng. Oke, sekarang tiba saatnya Mak Yati masukkan santan. Santan ini kok suka, kalau yang mau pekat-pekat bubuhlah santan yang banyak, kalau tak mau bubuhlah sederhana supaya sedap. Oke, biarkan dia sembati dulu dan rempahnya ini masuk ke dalam tempe. Kemudian Mak Yati akan petik daun kari, taburkan supaya ada hijau-hijau daun, jadi menarik. Kita nak makan, anak-anak tengok pun sedap. Sekarang Mak Yati akan tabur daun kari supaya nampak ada hijau-hijau cantik ya. Itu lagi menambah wangi masakan ini daun kari ini. Oke, udah siap. Mari kita hidangkan gulai tempe dan labu kundur resep Mak Yati. Baunya wangi, sedap. Inilah hasilnya sahabatku, gulai tempe dan kundur resep Mak Yati. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Yati Ajrul supaya tidak ketinggalan menu-menu baru dari Mak Yati. Selamat mencoba.